Hi bantukin chan ṭha chan sunglawi a kan petu hmasabik ah Bawipa min thangṭhat um ko seh. Sunpar lingannak vialte Bawipa ta si ko seh. Biadangpi ah karhlan te ah chikkhat te hramthawk thla ka cam ta lai. Bawipa, na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak, lianngannak, upatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Bawipa, nihin ah na bia chim dingin ka dir. Na bia hi Bawipa thihnak le nunnak bia a si. Na bia hi ṭih a nung taktakmi bia a si. Na bia loin, na bia ning loin bia a chimmi paohpaoh kha biaceih kan si lai i let hnih in dantat kan i huah te lai. Cucaah Bawipa, na bia chim ding ka dir tikah hin ṭih a nung ngaimi dirhmun ah ka dir. Cucaah Bawipa, Thiang Thlarau bawmnak kan sawm. Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih ka bawm ko. Na bia hi Bawipa nangmah nih chim na duh bantuk tein nangmah nih na ṭial bantuk tein chimh na kan duh bantuk tein theihter na kan duh bantuk tein na bia hi ka chim ka rel nakhnga Bawipa nangmah nih ka hmurka ka hmang law ka hmurka hi Bawipa nangmah nih a dik lomi bia chungin nangmah nih ka hmurka hi ka chanh ko tin Bawipa na sinah thla ka cam. Culong siloin Bawipa hika a ngaitu, a chimtu kan zapi in Bawipa nangmah nih kan thinlung ah hmunhma la law cuticun kan theihmi bia nih hin kan chimmi bia nih hin kan nunnak ah rian a ṭuan i cuticun na bia biatak kan theihngalnak thlarau ah kan mit a kan autertu Pathian bia na bia a si nakhnga nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko tiin kan chan vialte na kut ah chan dih in na fapa Jesuh min in thla ka cam pa Pathian. Amen. Cun zeidang zeidang kan chim hlan te ah van chim hmasa ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun hi bantukin online revival service tuah a si lai tiin a van si tikah khan Bible sianginn a kaimi panga kan si hna i Bible sianginn a kaimi unau panga pawl he zeitindah thawngṭha kan chim a ṭha lai ti bia ka ruah hna i bia kan i ruah hna i kannih Bible sianginn a kaimi cu Bible sianginn a kaimi kan si bantuk tein thawngṭha he tlangtar pakhat ngei u selaw kha tlangtar pakhat kha focus tein thawngṭha chim tuah u sih ti kha bia kan i ruah hna i cuticun Jesuh Khrih thawngṭha hi chim tuah ko u sih. A ruang cu Jesuh Khrih thawngṭha he mi tampi nih kan theih lemang mi thawngṭha si ko nain a maru taktak hi kan khen ton lo caah a maru taktak hi kan theih ton lo caah thawngṭha taktak hi zeisat taktak hi dah a si timi hi kan thei ton lo caah hin cun cu lawng si loin Jesuh Khrih thawngṭha hi a biapi bikmi a si. Thawngṭha vialte lak hi a ṭha bikmi Jesuh Khrih thawngṭha a si. Cucaah cucaah hi Jesuh Khrih thawngṭha hi chim tuah u sih ti kha bia kan i ruah hna i cuticun Jesuh Khrih thawngṭha kan theih khawhnak ding caah hin chim dingmi hi phun nga a um i cu phun nga cu chim lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih thawngṭha kan chim paohpaoh ah chim lo awk a ṭha lomi an si i cucu a pakhatnak ah Pathian a thianghlimnak le Pathian a dinnak hi a si. Le kha Pathian a thianghlimnak le a dinnak kha kan unaupa a simi Asang nih a kan cawnpiak i a kan chim i cun a pahnihnak ah thawngṭha ah theih a hau bakmi cu minung zeitluk in kan sual sualnak a thimi minung kan sinak Pathian ral kan sinak Pathian he zeitik hmanh in ai rem kho lomi kan sinak Pathian nih a rang a ti tikah minung nih a nak kan tinak vialte minung nih Pathian kan fuatnak vialte sual in hrinchih kan sinak vialte kha kan far a simi Mary nih a kan chim i cun kha party pahnih zeiti-hmanh in aa rem kho lomi Pathian le minung zeiti-hmanh in ai rem kho lomi ah khan Pathian nih zeitindah a fapa Jesuh Khrih thawngin remnak a kan tuahpiak timi kha Jesuh Khrih thawngṭha kha unau Cungro nih a kan chimh. Cun hi Jesuh Khrih thawngṭha hin a maru bik hi Jesuh Khrih thawhṭhannak a si i Jesuh Khrih thawhṭhannak lo in cun thawngṭha hi papalawng a si i Khrihfa kan zumhnak zong hi papalawng a si i sualnak ah a thi dingmi kan si dih ko lai. Nain sualnak chuin chungin a kan chanchuahtu cun Khrihfa kan zumhnak hi a dik a hmaan tiin kan chim khawhnak cu Jesuh Khrih thawhṭhannak ruangah hin a si. Cucu Paul zong nih Korin cakuat kuat hnihnak a ngan 15 chungah fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Kha Jesuh Khrih thawhṭhannak kha kan unau Alan nih a kan chimh. Le nihin keimah nih ka chim dingmi cu zeidah si rih lai ti si ahcun sual i chirnak le zumhnak hi a si lai. Mirang holh in cun repentance and faith. Sual i chirnak le zumhnak hi nihin ah keimah nih ka, ka chim dingmi a si. Le a si ahcun Bible ca van kau selaw Bible ca a kau khomi vialte ka van in sawm hna i Bible ca van kau selaw Bible ca kan rel hna lai. Maka ngan pakhat Maka ngan pakhat relnak 15 he nihin ah ka chim dingmi cu a si. Siahcun ka van rel lai. Maka ngan pakhat relnak 15. Hleilian ka van thok lai. Hleilian. Johan kha thong i a tlak a si hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chim hna. A caan kha a phan. Pathian pennak cu a phan dengmang cang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u, tiah a ti hna. Hika hin kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si ahcun Johan kha thong i thong i thlak a si hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chim hna mipi kha. Hika hin langhter ka van duhmi a pakhatnak cu Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chim hna ti a si. Thawngṭha hi aho sinin dah a rat ti si ahcun van le vawlei a sertu Pathian sinin a rami a si. Minung nih tuahmi a si lo, minung idea aa telmi thawngṭha a si lo, minung thazaang ai telmi thawngṭha a si lo, minung nih zeitindah hi thawngṭha hi ka ve tuah a ṭha hnga aw tiin Pathian he meeting ṭhut in tuahmi thawngṭha a si lo. Hi thawngṭha hi Pathian sinin a rami a si i Pathian nih a thawkmi a si. Van le vawlei ser hlanpi in Pathian nih a ra thawk cangmi, a planning cangmi rian a si. Thawngṭha a si. Cucaah thawngṭha founder pi hi Pathian a si. Cucaah thawngṭha rian a ṭuantu zong hi amah Pathian lila kha a si i hi thawngṭha rian a limtertu zong hi Pathian a si. Minung nih thawngṭha kan thawk lo, minung nih thawngṭha rian kan ṭuan lo, minung nih thawngṭha hi kan limter lo. Thawngṭha a thawktu, thawngṭha rian mi thinlung ah rian a ṭuantu le thawngṭha tlam a tlingtertu cu Pathian a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah thawngṭha kong ah hin nangmah le keimah nih phorhlawtnak kan ngei khawhmi pakhat hmanh um lo. Zeiruang dah um lo ti si ahcun nangmah le keimah nih kan thawkmi, kan tuahmi thil a si lo. Pathian nih a hram thawk tein van le vawlei a ser hlan pi in a ra timtuahmi, a tuahmi, a linmi rian a si. Cucaah Pathian sinin a rami thawngṭha a si ko caah hin ṭih a nung taktakmi a si fawn. A min ah thawngṭha ti a si. A min ah thawngṭha ti a si ko nain Pathian sinin a rami a si caah ṭih a nung taktakmi thawngṭha a si. Zeiruang ah dah a si ti si ahcun nihin atu family a ngeimi pawl, chungkhar a ngeimi pawl, inn le lo a ngeimi pawl, apartment ummi zong, single vialte zong Kan mailbox ah governor lei in ca a ra phan si si ahcun kha governor ca cu a biapi tuk ah kan chiah i kan phoh i kan rel. Mirang holh kan thiam lo zongah a dang Mirang holh a rel khomi, a chim khomi kha kan va fuh kan va panh hna i governor lei in ca an ka kuat, a cozah lei nih ca an ka kuat hi zeidah a si ka rel piak tuah tiin lungrethei in cu ca cu kan relter hna. Kan relter hna i a kan rel piak i kan rel kan rel i a cozah nih a chim bantuk tein catlap chungah a chim bantuk tein hi hi na tuah hau, cucu a si, cucu a si tiin an chimmi kha kan rel i an chim bantuk tein cu thil cu kan tuah ve. Kha a kan chimmi vialte kha zei rel lo in kan um ngam lo. Zei kan rel, a biapi ah kan rel, a kan chimmi vialte kha tuah khawh, a tlamtling khawh kan i zuam i kan tuah. A ruang cu kan tuah lo si si ahcun a hnu ah kan zun dingmi cu dantatnak a si. Nihin ah a cozah lei in a rami ca hmanh kha khutluk in kan ṭih i khutluk in a chungah ca kha kan rel i zeidah a chungah ca aa ṭial timi kha theih kan duh a si si ahcun cun kha a cozah ca khutluk in a biapi ah kan chiah si si ahcun Pathian sinin a rami bia, Pathian nih a thawkmi rian thawngṭha, Pathian nih a kan phurhmi rian thawngṭha, Pathian amah lila nih a aupimi thawngṭha zei rel loin kan um si si ahcun ṭih a nung tuk hringhran tami kha nenah chim kan duh hna. Pathian sinah Pathian sinin a rami bia a si. A cozah bia hmanh he zei kan rel si si ahcun van le vawlei a sertu Pathian, lianngannak in a khatmi Pathian, a chimmi bia bantuk in a si thluahmah, lih bia a chim kho lotu Pathian, van le vawlei rawk hmanh sehlaw ka bia a rawk lai lo ti a chimtu Pathian, cu Pathian sinin a rami thawngṭha a si caah hin ralring taktak in cu thawngṭha cu zeidah a si tiin kan hlathlai a hau, kan kawl a hau, kan zoh a hau, kan zum a hau, kan ṭihzah a hau, kan upat a hau. Cun a van pemi ah Pathian sin in a rami thawngṭha kha a chim hna. A chim hna timi biafang. Aho nih dah hi thawngṭha hi a chim? Fapa Jesuh Khrih Messiah nih a chim. Cucaah a pahnihnak ah hi thawngṭha ṭih a nun khunnak cu hi a si u le nau le nu le pa le vialte hna. Pathian nih hi rian thawngṭha hi a thawk lawng si loin a fapa Jesuh Khrih Messiah a fapa hrimhrim kha vawlei ah thlah in cu thawngṭha cu a fapa hrimhrim kha a auter. Fapa hrimhrim nih cu thawngṭha cu a aupi. Jesuh Khrih hi thihnak in a tho ṭhanmi bawi a si si ahcun cu bawi a sinak nih thihnak in a thawh ṭhannak nih a langhtermi cu zeidah a langhter? Pathian tling a sinak a langhter. A ruang cu vawlei cungah zei bantuk thil aho minung hmanh nih kan tei khawh lomi cu thihnak a si. Thihnak cung i nawl a ngeitu cu Pathian a si. Jesuh Khrih thihnak in a thawhnak nih a langhtermi cu Pathian tling a sinak kha a si. Cucaah a fapa Jesuh Khrih hi Pathian a si si ahcun Johan a ngan pakhat chung zongah bia cu hlanpi in van le vawlei ser hlanpi in um cang e te. Cu bia cu Pathian he um e te. Cu bia cu Pathian a si e te. Cu bia nih zeizong vialte hi a ser dih e te. Cu bia cu Jesuh Khrih a si. Cu Pathian tling, Pa Pathian nih a ngeimi Pathian sinak vialte kha tlamtling tein a ngeitu Jesuh Khrih nih hi thawngṭha bia he mipi a chim hna. Messiah. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih hi thawngṭha bia hi a kan chimh. Hi thawngṭha bia aupitu amah Messiah Pathian Fapa Jesuh Khrih lila a si. Cucaah hi thawngṭha he unau zei rel lo um lai ce ṭih a nung tukmi a si. Pathian nih a thawkmi a si. Pathian nih a ṭuanmi a si. Pathian nih a limmi a si. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thla in cu thawngṭha cu a auter. Cu thawngṭha cu a kan chimh. Relnak 15. A caan kha a phan cang. Zei caan dah a phan? Cu caan cu zei caan dah a si? Hebrew ngan pakhat relnak pakhat ah tin a ti. Hlan ahcun a ti. Pathian nih minung he pehtlaihnak a ngei tikah aho hmang in dah pehtlaihnak a ngei hna ti si ahcun a prophet a minung pawl hmang in minung he pehtlaihnak a ngei. A chim duhmi bia vialte kha prophet sinah a chim i prophet nih mipi kha a chim ṭhan hna. Prophet hna hmang in mipi he pehtlaihnak a tuah. Cu prophet cu minung a si i cu prophet cu sualnak a ngeimi a si i cu prophet cu a sual raithawinak tuah a hau vemi pa a si. Cu prophet cu nangmah le keimah bantuk minung fa a si. Sualnak in hrin chihmi pa a si. Cu bantuk prophet hna minung hmangin Pathian nih pehtlaihnak biakam hlun ah a kan tuah, a rak tuah. Nain biakam thar Jesuh Khrih minung sinah aa lak i vawlei a van ṭum ah hin minung hmangin pehtlaihnak tuah kha si ti loin a fapa Jesuh Khrih hmangin pehtlaihnak tuah ding caan kha a phan cang he te. Bawipa min thangṭhat um ko seh. U le nau le nu le pa le vialte hna, hlan ahcun minung hi a dang minung pa pakhat hmangin Pathian he pehtlaihnak an ngei. Nain atu cu nang le kei cu aho minung mipa minu hmangin Pathian he pehtlaih si ti loin amah Jesuh Khrih lila hmangin Pathian he pehtlaihnak kan ngei cang. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah Pathian he a kan pehtlaitertu cu Jesuh Khrih a si caah hin Jesuh Khrih he naa pehtlai lo si si ahcun Pathian he naa pehtlai lo tinak si. If you deny the Son, you deny the Father. Fapa na hlawt a si si ahcun Pa na hlawt a si. If you don't worship the Son, you don't worship the Father. Fapa hi na biak lo si si ahcun Pa hi na biak lo hi a si. If you dishonor the Son, you dishonor the Father. Fapa hi na upat lo si si ahcun Pa hi na upat lo tinak a si. Pa sin kan phak khawhnak lam cu pakhat lawnglawng um i cu lam cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi Pa sin a kan phakpitu lam a si. Amah hi thawngṭha cu a si. Amah lawnglawng hi Pathian he kan i pehtlai khawhnak, Pathian he kan i rem khawhnak, Pathian minung kan si khawhnak, Pathian innchungkhar kan si khawhnak, Pathian fa kan si khawhnak hi Jesuh Khrih thawngin a si. Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun, if you don't have Jesus, you have no God. Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun Pathian na ngei lo. Pa na ngei lo. Caan kha phan cang. Zei caan ah phan? Pathian nih minung he pehtlaihnak kha Fapa Jesuh Khrih thawngin tuah dingmi caan kha phan cang. A van pe rihmi ah Pathian pennak cu a phan dengmang cang. Pathian pennak cu a phan dengmang cang. U le nau le vialte hna, hi Maka thawngṭha hi a luancia kum tampi ah ra ṭialmi a si. Ra ṭialmi si i cun hi bia hi Jesuh Khrih nih a luancia kum thawng hnih le zeimawzat a ra chimmi bia a si. A phan dengmang cang a ti. Nihin ah nangmah le keimah atu kan chan ah hin cun cu Pathian pennak cu a phan dengmang khi si ti lo. Nangmah le keimah atu kan chan hi cu cu Pathian pennak cu a phan cang. Zei ruangah dah a phan? A ruang cu Jesuh Khrih kha thihnak hin a tho ṭhan cang. Bawipa min thangṭhat um seh. Cucaah hi vawleipi ah hin cu Pathian pennak pi cu a phan cang. A phan cang. Pathian pennak a phan cang caah hin ṭih a nung taktak. Ṭih a nung taktak. Why? A ruang cu hi pennak nih hin vawleipi hi bia a kan ceih lai. Hi pennak nih hin, hi Pathian pennak nih hin bia a kan ceih lai. Hi pennak pi nih hin a kan uk lai. Hi pennak chungah hin Pathian biaceihnak um lai. Cu pennak cu zei pennak dah si? Vawlei mi hna nih ram an uk bantukin Roman Empire nih an pennak an uk bantukin si loin hi pennak cu thlarau lei kap in Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmangin minung kan thinlung ah bawi a ṭuan te ding, uktu a ṭuan te ding pennak khi a si. Cucaah Pathian bia kaa dang ah zeitin a chim? Pathian pennak he amah Jesuh Khrih nih a chimmi bia maw? Pathian pennak he cuka hika tin vokol len lo nang nan chungah um e te. Pathian pennak hi kan chungah um e te. Cu pennak cu a phan lengmang cang. Le atu nai ka chim bantukin cu Pathian pennak cu a phan cang tu kan chan ah. A phan cang. Cucaah u le nau le nu le pa le vialte hna ṭih an nung taktak. Warning pek kan duh hna. Warning pek kan duh hna. Cu Pathian pennak thawngṭha cu zei a si? Cu thawngṭha cu Maka ngan pakhat relnak pakhat ah khan a langhter. Cu thawngṭha cu zei thawng dah si? Cu Pathian pennak cu zei pennak dah si? A ngan pakhat relnak pakhat, Maka ngan pakhat relnak pakhat. Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha cu hitihin ai thawk ning a si. Kha Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha cu a ti. Cucaah thawngṭha hi aho kong dah a si ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih kong hi a si. Fapa Jesuh Khrih kong hi thawngṭha cu a si. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin zeidah a tuah, zei rian dah a ṭuan timi kong kha thawngṭha cu a si. I cu Jesuh Khrih Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha nih hin a kan fialmi rian pahnih um. Hi rian hi ṭuan lo nga lo. Hi vancung pennak hi Pathian pennak nih hin bia a kan ceih lai caah hi pennak chungah maw na um lai asiloah dah muinak pennak Satan pa pennak chungah dah na um lai? Pennak pahnih lawnglawng um. Pathian pennak chungah maw na um lai asiloah dah Satan pa pennak chungah dah na um lai? Pathian pennak chung kan um kan um duh a si si ahcun cu Pathian pennak chung ahcun rule pahnih um. Rule pahnih um. Tuah dingmi kan tuah hrimhrim a haumi pahnih um. Cu pahnih cu hi hi si. Nan sualnak kha kaltak hna u law pakhatnak thawngtha kha zum tuah u a pahnihnak. Hi pahnih hi kan tuah a hau bakmi a si. Hi pahnih tuah loin cu thawngṭha cu kan caah a si kho lo i Pathian pennak chungah kan um kho lo i Pathian ral kan si zungzal lai. Nan sualnak kha kaltak hna u law sualnak kaltak sual i chir sual i chir hi zeidah a si? Zeiruang dah thawngṭha nih sual i chirnak hi a kan chimh? Zeiruang dah command a si hi? Zeiruang dah demand a kan tuah? Zei ruang dah nan sual nan sualnak hi nan i chir hrimhrim lai tin zei ruang dah a chim? A ruang cu sual chirnak loin we cannot enter into the kingdom of God. Sual i chirnak um loin le thawngtha zumnak um loin Pathian pennak chungah kan lut kho lo. Hi sual i chirnak thawngtha he hi hi bia he Jesuh Khrih nih ministry a thawk bakin a chim hmasami thawngtha a si. Le Jesuh Khrih lawng si loin amah hlan i a rak kaltu, a rak thlahtu, hmaikal a rak thlahtu, Pathian nih a rak thlahmi tipil petu Johan lila kha zei bia dah a ra aupi? Sual i chirnak bia a ra aupi. Amah Marka ngan pakhat chung lila ah khan relnak pahnih in ka van rel lai. Prophet Isaiah nih Pathian nih ka tlangau cu na hmai ah ka thlah lai i na lam kha an, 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 an salpiak lai. A ti bantuk le cun mi pakhat kha ramlak ah a au i Bawipa lam kha rak rem tuah u. A kalnak ding lam kha ding tein rak ser u a ti bantuk khan a si taktak. Tipil petu Johan nih aupi mi cu zeidah si si ahcun Bawipa lam kha rak remh tuah u. A kalnak ding lam kha ding tein rak ser u. Khamtu bawi siangpahrang a ra cang lai. Cucaah cun cu, cu siangpahrang bawipa a ratnak ding lam cu rem hrimhrim u. Rem tuah u. A kalnak ding lam kha ding tein ser u. Relnak pali. Cucaah Johan cu ramlak ah khan a hung chuak i mi kha tipilnak a pek hna i phung kha a chimh hna. Nan lung i nan lung i thleng u law tipilnak kha ing tuah u. Cun Pathian nih nan sualnak kha an ngaithiam hna lai. Kha nan lung i thleng u. Lung i thleng. Sual i chir timi cu lung i thleng hi a si. Zeiruahdah kan lung kan i thleng a hau? Kan lung hi kanmah duhning, kanmah khuaruah ning in kan lung hi a um. Cucaah hika tipil petu Johan nih aupi mi cu your way is wrong. Na kal ning hi aa palh. Your way of thinking is wrong. Na khuaruah ning hi aa palh. Your way of living is wrong. Na umtu ning hin aa palh. Na zeizong vialte hi aa palh dih cice. You are wrong. How you think is wrong. How you talk is wrong. How you behave is wrong. What you desire is wrong. Na zeizong vialte na chimi bia aa palh, na khua ruahmi aa palh, na duhmi aa palh. Na zeizong vialte hi aa palh dih cicek. Cucaah cun na lungthin kha an ai palh dih cicek mi na lungthin kha i thleng law te. Cu lawnglawng ah Pathian nih na sualnak kha an ngaithiam lai. Ka hmaan. Ka khuaruahnak a hmaan. Ka biachim a hmaan. Ka umtuning a hmaan. Ka sining hi a hmaan. Ka duhmi a hmaan. Ka duhmi kaa theih. I know what I want. This is how I think. This is how I want. This is how I live. This is my world. This is my family. Takhan lungput kan ngei chung paoh. Hihi ka family si. Hihi ka vawlei a si. Hihi ka rian a si. Hihi ka khuaruah ning a si. Hihi keimah ka duh ning a si. Hi bantuk hi ka sewin sami a si. Hi bantuk hi ka uarmi a si. Hihi a ṭha tin ka hmuhmi a si. Ti i nangmah nih a ṭha tiin zeizong vialte kha na hmuh ningin a ṭha tiin na hmuh chung paohpaoh cu Pathian na sualnak an ngaithiam lai lo. Pathian pennak chungah na lut kho lai lo. Because a ruang cu hi pennak cu nangmah le keimah kan duh ningin nun a ngahmi pennak a si lo. This is how I think tiin um a ngahmi pennak a si lo. Tihin kei cu khua ka ruat, hihi ka ruahnak a si tiin nangmah na ruahnak i umnak a ngahmi pennak a si lo. Nangmah na duh bantukin um khawh a ngahmi pennak a si lo. Hi pennak hi cu Pathian pennak a si caah dinfelnak pennak a si. Pathian tihzahnak in a khatmi pennak a si. Sual donak in a khatmi pennak a si. Nun thianghlimnak in a khatmi pennak a si. Pathian kuttang ah i dawr in Pathian nih chimmi bia vialte hi a hman dih i kei ka khuaruahnak vialte le kei ka sining vialte cu kaa pal dih tiin Pathian hmai ah tangdor in umnak pennak a si. Hi pennak chungah kan um si si ahcun it is not about your life, it's not about what you think, it's not about what you want. This is about God's kingdom. This is how He wants you to live. This is how He wants you to be. Cucaah na duh ning paoh in nun nai tim chung paohpaoh Pathian pennak chungah na lut kho lo. Cucaah sual i chirnak timi hi zeidah a si? Sual i chirnak timi ka langhter hlan ah tawi tein zeidah sual i chirnak a si lo? What is not repentance? Zeidah sual i chirnak a si lo? Sual i chirnak a si lomi cu hi a si. Minung kanmah le kanmah ah misual ka si ko ti i thei hngal sawhsawh hi sual i chir a si lo. Minung nih hin kanmah le kanmah ka sual, misual ka si ko ti thei hngal sawhsawhnak nih hin sual i chirnak taktak hi si selaw vawlei cungah hin mi tampi tam deuh Pathian pennak chungah kan lut dih hnga. A ruang cu thluak a fimmi popo nih kan i fiangmi cu thluak a ṭhami popo nih kan theihmi cu minung hi kan ṭha lo ti hi si ko. Minung zeitluk in dah kan hak a kau, minung zeitluk in dah sualnak kan duh. Minung, minung hi zeitluk in dah phaisa kan duh, nu kan duh, zu kan duh, sa kan duh, sualnak kan duh, selfish. Cucaah thluak a fim komi le thluak a tlamtling komi nih cun ṭha tein khua a ruat komi nih cun ka sual ti he tam deuh nih cun kan i hngalh. Cu ka sual ti i hngal sawsawhnak he ya kei cu zu ka ding i ka sual misual ka si. Kei cu phe kai ka e misual ka si ya I'm a sinner. Kei cu mi mi thil ka fir i ka sual ya I'm a sinner. Ya. Kei cu tax return a hman lo pin ka tuah i a cozah phaisa ka fir misual ka si ya I'm a sinner. A kei cu ka hakau ka sual ti i ka sual ko ti sawsawh i thei sawsawh kha sual i chir a si lo. Sual a chir cu atu nai i ka van relmi Johan nih a chimmi nan lung i thleng u timi lung i thlengnak he sual i chirnak taktak cu a si. Hi na lung naa thleng hlan lo chung paoh na lung nih hihi ka ruah ning a si, hihi ka hmuh ning a si, hihi ka kal ning a si, kei ka ṭha ko rua, kei hi ka tlamtling ko rua, zeihmanh ka herh ti rua lo. Vawlei cung ah inn ka ngei poah cun a za, motor ka ngei poah cun a za, nuam tein khua ka sak poah cun a za. Tiin na zeizong vialte na lungput nih a ngeihmi vialte kha hlawt dih i no I'm wrong on this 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 oh my lord I'm totally wrong ka sining vialte hi kaa pal dih cikcek ka zeizong vialte kaa pal dih cikcek. Just God I need you. Bawipa cu cun nangmah kan herh Bawipa tiin na sualnak kha na kal tak in na mer tak i Pathian lei na van in hoi ah khan cucu sual i chir ti cu si. Na sualnak nai thei sawsawh e, na sualnak kha mertak na duh lo e, Pathian lei ah naa hoih e, Pathian lei ah na kal lo chung paohpaoh cu sual i chirnak taktak a si lo. Sual i chirnak taktak cu ka van nawr ṭhan lai zei dah si? Sualnak kha kaltak in sualnak caah fuannak thinlung kha van ngei i dinfelnak kha van duh i ka khuaruah ning vialte a hman lo, ka thil tuah ning vialte a hman lo, ka sining vialte a hman lo. I have to change my mind. I have to change how I think, how I do everything. According to God's word, Pathian bia ning tein ka tuah hau, Pathian bia ning tein ka ruah a hau tiin na zeizong vialte na khuaruahnak vialte kha na thlen dih cikcek i Pathian le naa mer i Bawipa ka zeizong vialte hi kaa palh dih i nangmah lei ah ka van ka van i hoih tiin Bawipa lei naa mer ah khan cucu sual i chirnak taktak cu a si. Cu sual i chirnak na van ngeih bakin cu sual i chirnak he a ra timi cu zumnak a si. Sual i chirnak le zumnak hi ai then kho lomi si. Phaisa pia si selaw phaisa pia a hmailei le a hnulei a si. Phaisa pia khi a hmailei lawng hi ka kalter lai tiin kalter law a hnulei nih an zulh lo si ahcun a ngah lomi si khakha. A hmailei na kalter papoah cu a hnulei nih a dawi i a hnulei na kalter papoah a hmailei simi khan a dawi ṭhan ve. Cucaah hi sual i chirnak le zumnak hi then khawh a simi si lo i na lungthin ah Bawipa ka zeizong vialte hi kaa pal dih cikcek i ka nunnak vialte hi palnak in ka khat i cucaah ka lungthin hi Bawipa nangmah duhnak le ka mer i Bawipa na bia ning in Bawipa kum lai i na nawlngeihnak tangah na penak chungah kum lai timi thinlung na van ngei i decision na van khiah bak ah khan na chungah um cawhmi cu zumnak a si. Cu zumnak cu zei zumnak dah a si? Fapa Jesuh Khrih thawngtha zum kha a si. Kei ka pal, mi pal ka si, ka tlamtling lo. Ka zeizong vialte hi a rawkral dih, sualnak in ka khat. Pathian thinhunnak in dingmi pa ka si. Pathian he a zungzal i aa ṭhen dingmi pa ka si. Ka nunnak vialte keimah ca lawng te ah ka nung. Cu tluk in a sualmi pa cu Pathian nih a fapa Jesuh Khrih kha a ka pek i amah he remṭhannak ka hmuh khawhnak ding caah a fapa Jesuh Khrih kha vailam tahnak ah a khenh chih i ka sualnak vialte kha a ka lakpiak dih i a fapa Jesuh Khrih cungah a khinh chih dih i a fapa Jesuh Khrih kha vailamtah cungah dan a tat i keimah ai ah cu fapa Jesuh Khrih vailamtahnak a thinak le a thawhṭhannak ka zumhnak thawngin Pathian he remnak ka hmu. Pathian hawikom ka si cang. Pathian chungkhar ka si cang. Timi zumnak kha kei cu zeihmanh lo ka si. Kaa palh dih cicek Pathian bia lei ah kaa hoih a hau ti i Pathian lei na van i hoih ah khan cu zumnak cu a ra colh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ca u le nau le vialte hna, nihin ah challenge tuah kan duh ngai hna. Minung he atu ah kan zapi in kan mit kan au dih. Kan mit kan aumi he nuni khat cu kan mit vuk tin kan i chim te lai e. Kan mit kan i chim bak in kan mit kan au ṭhan cu zungzal nunnak si cang lai. The moment you close your eyes on the earth, and the moment you reopen your eyes, eternal timi pi khi ai thok cang. A zungzal timi pi khi ai thok cang. Cuacun nihin ah urgent taktak in emergency taktak in thawngṭha a ngaitu u le nau le nu le pa le vialte hna sawm kan duh hna. Hi Pathian nih hin hi thawngṭha hi thei hna seh tiah a fapa Jesuh Khrih hrimhrim kha vailamtahnak ah a thah hman si loin a thah hlanpi ah a fapa Jesuh Khrih kha a auter. A auter hnu ah a fapa Jesuh Khrih kha a thah chih. Cu thawngṭha cu nihin ah na co a hau. Zeitin ah cu thawngṭha cu na co lai? Sual mertak, sual i chirnak in na co lai. Sual i chir cu zeidah a si? Kaa nawl ṭhan rih ko lai. Zeidah a si? Misual ka si, ka ruahnak vialte a rawk dih, ka duhmi hi a si lo, ka khuaruah ning a si lo, ka zeizong vialte a rawk dih. Ka zeizong vialte kaa palh dih. Cucaah Pathian bia nih a ka chimmi he ka tuah hau. Ti lei he van i mer dingah na sualnak kaltak dingah nihin he for kan duh hna. Jesuh Khrih nih van le vawlei rawk hmanh sehlaw ka bia cu a hmun zungzal lai. Ti a kan chimh i cu bia nih a langhtermi cu Jesuh Khrih nih a chimmi bia vialte hi a si te hrimhrim dingmi an si dih. U le nau le nu le pa le vialte hna, atu ah hin zei pipa a si lomi bantukin hi thawngṭha hi zei pipa a si lo bantukin na nunnak ah um cikcek lai ci. You're gonna regret one day. Nan nih kha cu naa chir tuk te lai e. Hi bantuk thawngṭha hi ka chim ri tuah u law te na au caan khi um te lai e. Na belte in hi bantuk thawngṭha hi thawngṭha hi aho hmanh in in chim ti lai lo. Pathian thinhunnak umnak hell ram ah hin thei an duh bik te lai ding thawngṭha hi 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 a si. Na sual na i chir unau, misual na si he, na khuaruah ning aa pal hi, na nunning na pal hi. Jesuh Khrih na ton a herh, Jesuh Khrih na co a herh timi thawngṭha hi Pathian thinhunnak hell ram na phat ni ah na phan ni ah cun hi thawngṭha he ka chim ṭhan u law ti na au te lai. Pat kha chan kha a luan cang lai e. Ahohmanh nih cu thawngṭha cu an in chim ti lai lo e. Nangmah zong kha sual i chirnak khan a ngah ti lo e. Second chance timi um ti lo e. Second chance timi vocabulary kha a rawk lai e. Eternal a zungzal a zungzal a zungzal a zungzal in Pathian thinhunnak na ing lai hell ram ah. Cuacun u le nau le vialte hna urgent taktak in nihin ah auh kan duh hna. Thawngṭha a ngaimi vialte u le nau nu le pa vialte nan zapi in hi thawngṭha hi na co a herh. Hi thawngṭha he na nunnak ah a um a hau. Um lo si si ahcun na mit nai chinh i na mit na au ṭhan ni cu Bawipa hmai na dir te ding ni si cang. Hi thawngṭha lawnglawng nih hin Pathian he a kan remter. Hi thawngṭha lawnglawng nih hin Pathian fa a kan siter. Cucaah hi thawngṭha kan co khawhnak ding caah zeidah a hau? Kan sual kan i chir a hau i thawngṭha kan zum a hau timi kha nihin ah thawngṭha bia chim kan duhmi hna cu si. Kan chim i Bawipa nih thluachuah kan piak piak ko seh. Kan donghnak ah keimah nih thla ka cam chih lai. Kan zapi thla cam u sih. Bawipa na min thangṭhat ko seh. Sunpar lengannak le thangṭhat upatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Bawipa thawngṭha hi nangmah nih van le vawlei ser hlanpi in na rak timtuah cangmi a si. Cun nangmah nih na rak tuah i nangmah nih na lim. Cun cu na tuahmi thawngṭha cu Na fapa Jesuh Khrih lila kha na vun thlah i vawlei ah na fapa lila kha cu thawngtha cu na auter, na phuanter. Cu thawngtha nih a ratpimi cu Bia pahnih a si i cu bia pahnih cu na sualnak nai chir lai i na sualnak khan naa mer tak lai i thawngṭha kha na zumh lai ti a si. Bawipa, cu na kan phorhmi na Fapa Jesuh Khrih thawngin na kan pekmi na kan phorhmi na thawngṭha hi kan theih khawh ding caah kan tuah a haumi tuah na kan fialmi cu sual i chir le na thawngṭha zum hi a si. Hi pahnih um loin sualnak i chir loin mah duhsalam paoh in khuasa i mah duhsalam paoh in nung i khuatuak i mah duhsalam paoh in khuaruat i nung hi na pennak chungah a ngah lomi a si. Na pennak chungah kan luh ding si si ahcun na nawl ngeinak tangah kan um a hau i na kan require mi kha kan tuah a hau. Cucaah Bawipa hi thawngtha kan hmuh khawhnak hin caah require na kan pekmi cu requirement na kan pekmi cu kan sualnak i chir in thawngtha zum hi a si. Ne na hi thawngtha ah a theimi vialte online in a kan zohtu nu le pa le u le nau le an zapi in hi thawngtha a theitu vialte sual i chirnak thinlung an ngeih nakhnga Bawipa na sinah thla ka cam. Khua ka ruat ning a dik lo, a hman lo. Ka zeizong vialte kaa palh dih, aa palh lomi cu Pathian bia a si. Cucaah aa palh lomi Pathian bia tu hi ka zulh a hau, ka tuah a hau timi thinlung i thlen duhnak kan ngeih nakhnga le Fapa Jesuh Khrih nih ka caah a ka thi piak cang. Keimah nih khamhnak ka hmuhnak ding caah zei zei rian ṭha va ṭun a hau ti lo i thil ṭha tuah i zuam hi a hau lo. Fapa ka zumhnak thawngin Bawipa Jesuh Khrih ka caah a ka thi piak i ka sualnak man vialte a ka pek piak dih cang ti ka zumhnak thawngin khamh ka si timi biatak he zumh ngamnak an thinlung ah um nakhnga Bawipa na sinah thla ka cam. Kan can vialte na kut ah kan pek dih ṭhan. Kan chim kan relmi zeizong vialte hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Lunglawmnak he na Fapa Jesuh min in thla ka cam Pa Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.